W imieniu Boha Otca a Syna a Ducha Świętego, Kniez budź z wami wszystkimi. Lubię bracia, lubię sotry, lubię dzieci, lubię wizdni spiewario, wyście odpołożyli wasze dary, wasze krony, wizdu, kotraż je z wami napuć Boha. Wyście romadzili w jednym wistym projekcie, to co nam nitko przedstawi, a to dla możemy so synć a szczypne słyszeć. Mildred je 14 lat stara, a byli ze swojej swojbu w Czorkanie na severu Kenia. Jako małe dziecko mieliście ona korość w łóżku, a je nimale dosłownie oslepiła. Nie możesz sama w siedmym dniu żyła być. W szuli siedzisz sama z boka drugich dzieci, a nie możesz szulskie wódźbie ściełać. Dziękuję daram, kotryście wy jako wyzni spyaro naromadzili, może so Mildred ci pomhać. Miestem chodzi ona z drugimi slepymi dziećmi na osobitą szulu. Tam nauknie też pismo za slepych. Mimo to je miestem jara dobra lekkoatletka. W zdrowotniskiej stacji dostanie ona medykamenty za jej suche oczy. Sama nie by so jej mać w Mildred starać mogła. Jajda je 13-letny stary Hulc. Zromadnie ze swojej sotru Dajanu, kotra się 14 lat stara, bydli we wiznospiewarskim projekcie Ben Posta w kolumbijskiej stolicy Bogota. To je miestność za dzieci, koci z osobitej szki trebaja. Niedy staj brat a sotra ze swojej maczeru w jednym z jara strasznych stworców miasta bydliwoj. Tam by wiele namocy, drogo a wobrunienie bandy. Po szuli staj so Jajda a Dajana doma do kirzy nut zamknęłoj, a czakałoj, doni so nie mać z dzieła nauczyła. Ona jeździ z kolesom jako taksa, ale pieniędzy usto dosahali niesu, so bychu si muli dość kiedzi kupić. Tež w swojej swojbie staj Bożel, tež Jajda a Dajana predy na moc dożywiło. W projekcie Ben Posta so jima jara lubi, a czuje taj so wyżsi. Lubię lubię sotry projekt, kiście sobą podpierali, a lubię wizdni spiewario projekt, kiście wy zmożnili jako tajke w naszej osadzie. Je jeden wyraz naszej dziakovnosti, jeden wyraz, że nic jenož pomamy, podpieramy, ale też, że smy Bohu dziak prać, że smy kmani k tomu, drugim dzieciom na świecie haj pomać z ich nuzy. To dla smy so dżęca tu zromadzili, was wróczo witają, ale też Bohu dziak prają. Zawsze to, żeście zromadzili, a zawsze to, żeście przez to nad dobrym skutkowali w naszym świecie. Właściwie za te dzieci. Prośmy Boha nie tylko w gloriu, jako tajkoho, kiż nam dobre zmożni, a chwalmy Jego, chwalu spiewają. K tomu stanemy. Gloria in excelsis Deo.
som. Všemocny wieczny Bożo, Ty rozesvětle všetkých, kociž do Tebie wieria. Napielň schon svět ze svojej krásnosti a daj, zobychu všetky ludy Tvoje světlo poznali. O to prosimy przez naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, kiż z Tobą w jedności Ducha Świętego żywa króluje Bo wieki na wieki. Czytanie z knihy Jezus Sirach. Mudrość sama siebie chwali, a wosrecz ludu sławi siebie. We wosadzie najwyższego otwiera swój erd, a chwali się przed jego mocu. Stworicze wszeho mi przykaza, tun, kiż by mnie stworzył, da mojemu stanie stajny przebytk. Wun rekne, w Jakubie postaje swój stan, a w Izraelu dobudź se dziedzictwo. Od wieku, od spočatka Bóg stworjena, a nie przestanu być na wieki. W świętym stanu posłużowach przed nim, a dostach tak krute miestno na Sionie. Zasedlich so w mieście, kotro ślubowaše wun kajż mnie, a w Jeruzalemie knieżu. Tak so zakorjenych w czeszczonym ludzie, w podzielu kniazowym, w jego dziedzictwie. Słyszeliśmy Słowo Boże. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Chrystus jest
so zjewił ciele, ozjewił so pohanam. Chrystus na ziemi, we wiewie przyjaty, cześć budź Tobie. Kniez Bódź z wami. Ze światosczynia po Janu. W spoczatku by słowo, a słowo by pola Boha, a Bo by słowo. One by w spoczatku pola Boha, wszystko było przez nie, a bez niego nie było niczo z toho, štož było. W nim by żywienie, a żywienie by światło człowieku. A światło we ćmie świeci, ale ćma je nie wobija. By człowiek od Boha posłany, jeho miano by Jan, tun przyjdzie na świeczenie, zoby świecił o świetle, zoby chuszicy przez niego wierili. Wun nie by światło, ale my jeszcze o świetle świecić. By prawe światło, kotreż rozeswietla każdego człowieka, kiż na tunle świat przykadza. Na świecie by, a świat był przez niego stworzony, ale świat jego nie pozna. Do swojego przyjdzie, ale swoi jego nie przyjachu. Šimpak, koci się obšijachu, da moc dzieci Boże być, tym, kociś wierja do jeho miena, kociś susonnic skryje, ani z wole miasa, ani z wole męża, ale z Boha narodzili. A słowo bu miaso, a je z nami bydliło, a myśmy jeho krasność widzieli. Krasność jako jednorodzenego od Otca, pełnego miłości a prawdy. Jan świeci o nim a woła, to je tun, o kotrym sym prahił, kiż pomni przyjdzie je nade mną, dokeż by predać ja. A z jeho pełności smy wszyscy dostali, a to miłość na miłość. Przetoż zakon był date przez Mojżesza, miłość a prawda przez Jezu Chrysta. Boha nigdy nikto widział nie, jednorodzony Syn, kiż je we Otcowym klinie, je nam to powił. Dobre poselstwo naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sotry, lubi wizdni spywario. Ewangelii dżęsniejszej niedziele zapoczyna so z wielkim potajństwem. W spoczatku by słowo, a słowo by pola Boha, a Bo by słowo. A słowo był miasto, a je z nami bydliło. Gdyż tu te słowa słyszymy, potom one nas przeproszują do przemysłowania. Dokiż zwóraznieja jenu wuboku wierność
naszej wiery, kotruż też we wulkim wiery wuznawamy. Tam pak reka, wun je nas ludzi dla, a nasze zbożności dla zejszą z niebies. A przez Ducha Świętego so woblek miaso z knieżny Maryje, a so zczłowieczył. Tola, što to poprawom woznamienia, gdyż prajmy, zo je so słowo miaso stało. A jak możemy tutu bojsku woprawdzitość w naszym swojskim żywieniu zrozumieć? Gdyż Ewangelii prawi, so je so słowo, kiż by pola Boha miaso stało, potom nie wupraji jenoś ideju, albo jenu dobrą mysliczku, ale chce nas ništo zakładne wuczyć. A to je, bo nie je daleko precz. Bo nie je so do niebieskich wyszynów wroczosčanów, ale je do naszego świata przyszł. Konkretnie, przymliwie, a zranliwie. Przez Ducha Świętego, tak sme słyszeli, jest so woblek miaso. To woznamienia zobysze niewidomne, znano też jedna abstraktna mysliczka, a nie miejesze switną podobu, ale bo był w Jezusu Chrystusu jeden z nas. On dzieli nasze żywienie ze wszemi swoimi wyżynami a niżinami. Wszedny dzień możemy Jego nazonić, a możemy nazonić, jak so słowo miaso stała. Gdyż ništo, na przykład, štož by było jenož idea abo przecza, so nadobo złoprawdża. Za to mam przykład. Manželskaj si přijetaj dziecko, ryčitaj o tym, a si przedstajetaj, kajke może to być. A jednoho dnia so tute przecze spełni, dziecko so narodzi. Mysliczka je so przemieniła do widomnej, żywej bytości, kiż całe żywienie przemieni. Tak to nam dżęsniejszy Ewangelii prawi, je to też z Bogiem. Wun nie je jenoś mysliczka o lubości, nie, wun je so nam widomny w Jezusu Chrystusu bliżył. W uprajenie zostanie so słowo miaso, je po takim nazonienie bliskości. Nazonienie bliskości lubi wystni spywario, to jest drugi przykład, jak możemy miaso albo człowieczenie zrozumieć. Nazonienie bliskości toście też wy zmożnili. Kodzo przez nasze wieski ste zbierali za dzieci, zdalene od was. W osobinstwie ich nie znajecie, ale wy wiecie, wasz skutk, wasze pucze, wasze spywanie, a zbieranie tych pieniędzy, niech im tyje. A to je wasz wyraz bliskości. Bo stanie so człowiek, dokiż chce nam blisko być. On nie zostanie zdaleny, bo kiż we wiezdach tronuje, a z daloka przyladuje. Nie, też on przyjdzie do naszego świata, wosrecz naszego żywienia. On sam so poniżuje, jako dziecko w żłobiku, a jako rozbity mąż na krzyżu. Bo przyłza nasze miaso, ze wszym, štož k tomu słusza, weselo a nadzieja, ale też bolostcze a rany. Gdyż dżęca o tym słyszymy, że bo słowo miaso, potom smiemy si uwiadomić.
Nie je niczo w naszym żywieniu, štož je Bohu cudze. Wun woprawdźe naszą radość znaje, ale też nasz strach. Wun znaje nasze uspechy, ale też nasze porażki. Gdy si po takim dżęca uwiadomimy, što to oznamienia zobu słowo miaso, gdy si uwiadomimy, że je to głęboka wierność naszej wiery, potom mieli se też uwiadomić, że tuta wierność se od nas żada. Żada se, że nasza wiera nie jest jenoż jeden dobre słowo. Że uznawamy naszą wierę nic jenoż ze słowami, ale woprawdzie widzomne a konkretne, a ju tak do skutka stajemy. Nie dosaha wo lubości ke bliższemu ryczeć. Nie dosaha jeho uznawać, że wierimy, ale drbimy naszą wierę obswiecić. Tak może sobie też dżęca w tutym świecie miaso stać. W naszych skutkach, w poczachach, a w naszym wopkadzie z drugimi ludźmi. We wierze uznaczu, lubi bracia, lubi sotry, prajimy, bo je nas ludzi dla, a nasze je zbożności dla, zejszą z niebies. Mam to jako ważne uprajenie. To nas ludzi dla je rozsudne. Bo bu człowiek nic, co by so jemu derje szło. Nic, co so wun raduje. Ale so bychmy my nowe żywienie mieli a spoznali głębokość jeho lubości. Każdy z nas je to dla przeproszenia. Być miestno, gdzieś Boże Słowo żywe je. Miestno, gdzieś może ludzo Bożą bliskość zaczuwać. To, lubi wystni spywario, jeszcze wy zmożnili. Lica. Tu w naszej osadzie, a we świecie. Tam, gdzieś je wasz skutk, jene miestno a wuraz Bożej lubości. To dla możemy prać, we waszym skutku je so słowo miaso zczyniło, a je między nami bydliło. To, lubi bracia, lubi sotry, nie je jenož hodowne poselstwo, ale wostawa nadawk za całe nasze żywienie. Amen. Uznajmy niekie zromadnie naszą wierę. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, zosem wiele zryszył, myslo, ryczo, jednajo, a dobre zanichują. Moja wina, moja da proszę, zbożną stajnią knieżną Marię, všech angelov a sviatych, a vás všetkých, modliče so za mne, ke knězi našemu Bohu. Wierzę do Boha, Wódca Wszechmocno, Stworiciela niebies a ziemi, a do Jezu Chrysta, Jeho jeničkého Syna, našeho kněza, kiž je podaté vo Ducha Sviatoho, narodžené z Marie Kniežne, cierpiał po Poncjum Pilatom, krzyżowany, umrł a porebany, zestąpił do przetele, trzeci dzień z mrtwych stanął, zbył do niebies, siedzi k prawicy Boha, Wódca Wszechmocno, tam wszędzie sądzić żywych a mrtwych, wierzę do Ducha Świętą Katolską Cyrkiew, zgromadzeństwo świętych, wodawane rychu,
Knieže Jezu Kristče, Syno živoho Boha, stwórczene w naszym czasu, prosimy Cię. Za wszy dzieci, które słybu su kude. Prosimy Cię, wysłysz nas. Za wszy dzieci, któreż nie mają dość kiedzi. Prosimy Cię, wysłysz nas. Za wszystkie dzieci, któreż nie może szulu opytać. Prosimy Cię, wysłysz nas. Za wszy dzieci, ki żadną pomoc nie dostaną, gdy su chorzy. Prosimy Cię, wysłysz nas. Niebieski Wódcy, dziękujemy Ci przez Twojego Syna, naszego knieza a zbożnika, ki się z Tobą żywa a kraluje wieki na wieki.
Modlmy so. Poswiedź knieże woporne dary, któreż Ci przynoszamy. Czeszczują naród Twojego jeniczego Syna. Won pokazuje nam puć prawdy, a przylubia żywienie w niebieskim królestwie, kiż z Tobą żywa króluje Bóg wieki na wieki. Kniez Bódź z Wami. Pozbieńmy wątroby. Dziękujmy so Knezy naszemu Bohu. Wo prawdzie je od nas sprawne, stopne a spomożne. Zo soci stajnia wszędzie dziękujemy Knieże Święty Wodcy, że mocny wieczny Bożo przez Chrysta naszego Knieza. Przez Niego jest on nam zabwyściła w umorzaca w umina. Twoje wieczne słowo był słaby człowiek, a my, słabi ludzie, nieśmy jenoś dostali wielką cześć, ale nawobciwajne właśnie wieczne żywienie. Toho dlaczego chwalimy zjednoczeni z chórami angelów, radosnie wyskają. Woprawdzie Święty se Knieże, żoło sieje świętości. To dla przykadzamy przed Twoje obliczo świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu, první dzień tydzienia jako dzień, na którym się Chrystus z mrtwych stanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Poswiedź tutaj daraj z rosu swojego ducha, zobyś Ty nam bywoj, ciało a krew naszego Knieza Jezu Chrysta. Preda hat so wun dobrowolnie czerpieniu woda, za wun chleb, dziakowaše so wamaše a podajun swoim wučomnikam prajo. Zmíče a jeszcze šice o toho. To je moje ciało, kotrež bude za was podate. Tak tyž zawon pojedzie keluch, dziakowaše so zaso a podajun swoim wučomnikam prajo. Zmíče a piče šice z niego. To je keluch nowo a wiecznego zakonia, moja krew, kotraż bude za was a za mnohich przelata k kłodawaniu rychu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiery. Pozywiamy mniejsze Twoją śmierć, a Twoje słowa stanie sławą, to niż nie przyjdziesz. Wspominają tu Święty Wodcy na Jego śmierć a zruła stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a kieluch wozbożnienia.
Ďakujeme so, či zo se nás povolal před obu stača, či slúžiť. A prosíme ťa pokojne, zhromadžuj nás, keď si užívame Kristove čuvo a krv v Duchu Sviatym do jednoty. Spomínaj, kníže, na svoju cirkev, po všej zemi rozbrojenú a vúdospovne ju ve ľubosti. Hromadže s našim bamšom Franciskusom, našim biskupom Heinrichom a zevším duchovstvom. Spomni tiež na našich bratrov a naše sotry, keď si sú umreli v nádži zo zrova stanu. A přijmi ich a všetkých zemretých do svetla svojho obliča. Smiej so nad nami všetkými, prosíme ťa, spošť na večné živenie, ze zbožnej Boha roditeľku kniežnu Mariu, ze sviatými apoštolami a všemi sviatými, keď si so či ze všech vekov spodobajú, zo bychme ťa chválili a slávili přes tvojho Syna Jezu Krista. Przez Niego, z Nim a we Nim, dawa soci Bożo, wszechmocny Wodcy, w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hodozność, wieki na wieki. Nerikamy jenož dzieci Boże, my to woprawdźe smy, tu sme my plní dôvere spievač, k tomu przeproszujú vystných spievarjov, netko dopredka do votanišťa, tvoríme jedne koło a modlíme so, kajže Kristus nás učil. Poďte ke mni. Hej. My trebujeme naše ruky, kus odstavka. Otče náš, qui se niebesa, světco Tvoje jméno, přijdź Tvoje královstvo, stańco Twoja wola, aż na nebi, tak na zemi. Żytne chleb nasz daj nam dżęc, podaj nam nasze winy, jako również podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Ťažčo vaše ruky sú buď. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smil so nad nami a pomaj nam, zobychmy od rycha przeco swobodni, a przedewszym zamoczeniom wieści oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Przeto Twoje je królestwo, a moc, a krásnosť na veky. Amen. Kniež Jezu Kriste, svojim apoštolom se prajú, pokoj vám zavostajam, svoj pokoj vám dávam. Prosíme ťa, nehľadaj na naše hriechy, ale na víru svojej cirkve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, ki se žive a králuješ veky na veky. Pokoj knieza, buď stajne s vami. Stvorte sa s postrom pokoja. Pokoj buď.
Lejče, jenio Boże, kotre zebera rychi svita. Wszystkim, koci jeho przyjachu, da wun moc dzieci Boże być.
Dusza Chrystowa posvěć mě, čuvo Kristove vozbož mě. Kristova krev pak napoj mě, voda strony Kristove vůny. Čerpenie Kristove poslen. Dobre Jezu vusvěž mě, svojich ranů si schovaj mě. Teď svým duchom škytaj mě, a když umrou, zavolaj mě. Tebi přiň Jezu přikazaj mi, co bych tě chválil s tvojimi svatymi, věky na věky. Amen. Modlíme se. Knieže náš Božo, ponižně Cię prosimy, wuczyść nas przez tutun święty sakrament od naszych niepoczynków, a spiel naszą żadość za všim, czegoż je nam ke spomożeniu trzeba. Bo to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. K dżęslichim wozywieniam, dżęca przeproszujemy w osadnych 14 godzin do Farskiej Cyrkwie na hodowny niszpo, hudźny niszpo cyrkwinskiego kora, zromadnie z dujarjemi a ze szolomaj. Przy durjach jest zbierka za ugotowanie niszpora a za Farską Cyrkiew. Jutce je wysoki swiedzień wozamnienia knieza cioch kralo, kemże su w Kruszczycach 9 a 19 godzin niszpo je 14 godzin. W klosztrze 9 konwentne a 19 godzin ciccy serbskie. W Rożeńcze su 9 kemże. Jutce sveči so tež voda, v Kruščicach prosimy napełnione a odčinene sudobja przy Boščanovem wotarju odstajč. Wizdnych spywarjów prosimy draste a jałmożne jutce dokemši na faru wročić. Różoc modli so w Kruščicach od punžele do piatka 18 godzin cicci, w klosztrze niedzielu 14 godzin, w utoru 18 godzin cicci, sredu 8, 19 godzin, w Dobrošicach punželu 18 godzin a we Worklecach w utoru 18 godzin a czwartk 17 godzin cicci. Seniorojo we Worklecach zetkaja so w utoru 8 godzin cicci w kapałce k modlitwie. Přizamknie so snedajn a přednošk dr. Bena Waude w Don Boskowem domie. Seniorojo we wikarii zetkaja so sredu po Różowcu ke snedani na wikarii. Kemše w Dobrošicach su sredu 18 godzin, we Worklecach czwartk 18 godzin. Zbierki. Na svedženju cioch kralo to rekajuce je biskopska zbierka za skutk wizdного spywania. Przychodnu niedzielu w Kruščicach za tepienie cyrkwie w klosztrze za nadawki namiestnie. Wutrobne zapłaćbu prajmy za szczowace dara a kolekte za piszczele junu 1500 euro za cyrki junu 200 euro za streamowanie kemszu junu 120 euro. Od sobotu 11 januara započínamy so z dziewiatnicu ke Świętemu Boščani na patronatny svedźeń Bractwa. Punželu 20 januara přigotować. Lubiany pustny dzień będzie hižo sobotu 18 januara runie tak kaž modlitwa przy świeczatach Świętego Boščana w 17 godzin. Na zromadne zahajenie riadnego Świętego Lita pod hesłom Putnice nadzieje przeproszuje wszystkie serbskie wosady wiernych 12 januara 14 godzin do Rożanta. Wutrobne przeproszujemy na piszczelowe niszpo z międzynarodnym koncertowacym dorostowym organistom Johannesom Kralom niedzielu 19 januara 17 godzin do Farskiej Cyrkwi. Zastup je damotny. Przy durjach jest zbierka. Organist pokaża z Dobranic. Tučasne skutkuje w Lipsku a Greifswaldzie. Dalsze informacje namakacze na plakacie. Domosvedčenia przewiedu solica w naszej wosady na hižo wozywienie właśnie. Niedzielu, to reka dżęca, 17 godzin w Witynce przy Wiesnym Krzyżu. Punželu jutce 17 godzin w Miłoszczycach w pomniku Nausy. W utoru w Jaworje 17 godzin przy Wiesnej Kapałce. Piatk 10 januara 17 godzin w Smyczkecach przy Wiesnym Krzyżu. W utoru 14 januara 17 godzin w Lejnie przy Krzyżu Swójby Szołczyc w parku, a piatk 17 januara 17 godzin w Zejicach przy Zelenym Krzyżu za Zejice
a časece. Tak daleko dženstniče wozywieniam ke Božim šam, modlimy so punželu. To rekajuce, dziewięcich je Boža mša za zemretejo Jana Krala a manželsku Mariju z Nuknice. 19 hodin za zemretého Jurija Šotu z Krusčic. W utoru je 7 Boža mša na wieste mienienie skazana z Krusčic. Sredu je Boža mša 15 hodin, to są szulskie kemsze. Piatk przychodny je Boža mša 19 hodin za zemretu Hilžu Ševcovu a žiwych a zemretych swójbnych z Nowej Wieski. Przychodnu sobotu 18 hodin je Boža mša za zemretu Luciju Renčovu ze Zejic ke prynjoletnemu wopomnieniu. Przychodnu niedzielu 7 je Boža mša za zemretého Horsta Franca z Witence ke prynjoletnemu wopomnieniu. A 10 hodin za zemretého Hanu a Jana Wrobla z Woklec. Tak daleko dženstniši wozywienia. Ja smiem wam jeszcze jeden luby postrop prać, dokie so nitko pod Božim mši nidom napuć do Roma potom, a toho dla was potom hakle kjutram zaso zetkam. Veselu so na tutun czas, na tutun zromadny czas. Wuprośmy se od Boha nitko za tutun czas Boże żonowanie, za wasz tydzień na osobite waśnie. Dnes buď z wami. Niech was pożonuje, szkitaszo mocny a trojedny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Amen. Życzę pokoju.